I cumi thu thawi pehpar aw in himi Elijah Pathian in a hman laifang hi Ahab siangpahrang Israel i Ahab in a uk lai caan si. Ahab hi Baal tla bia in Pathian dungtuntu le hruaitu pakhat sisi Pathian lamah tluzetmi a si ruangah Pathian hi a parah hin a thin a heng ngaingai i, culen Siangpahrang pakhatnak bung 17 cang 1nak kan zoh a si len Elijah hmangin keimah in ruah sur seh ka ti sal lai hna lo cu. Dai hrimhrim siseh, ruah hrimhrim siseh, a sur nawn lo ding. Kum 2 maw, kum 3 sung hi ram sungah hin dai lo le ruah a sur nawn lo ding ti kha Ahab siangpahrang hnenah Elijah hin a va sim. I himi hi James bung 5 cang 17 ramah cun Ahab i thlacam, sorry, Elijah i thlacamnak le taimak sawh i Pathian a dawrnak thu kan hmu nain ruah sur lo ding i Elijah in thu a phuannak ah hin thlacamnak taknak hmanin zumnak in Pathian thu a theihmi a ṭongsuahnak sawrah kan si. Ahab hmaiah si, keimah in ruah sur sal seh ka ti lai hlan lo cu Pathian din sal in ka ṭong a si. Hi ram sungah dai siseh, ruah siseh, kum 2 kum 3 sung a sur nawn lo a ding a ti. Cu a ṭong vek ngaingai in Pathian in a kimter. Himi a tawite ka thu ka duh hlanah Pathian thu sung i um timi hi kan hrangah a thupi tuk lawmah. Pathian thu sung i um lo i thil tampi kan tuah. Pathian thu sung i um lo i thla kan cam rero. Pathian thu sung i um lo i kan pumpek awk rero hnakin Pathian thu sung i um cing i kan tuahmi hi Pathian lamah khuar a nei sawn. Kan Pathian sunglawi seh. Hi ruah sur lonak ding thu ah hin ti nguai ngak in Elijah hi thla a cam ciamconak Bible a um miah lo. Asinain ruah sur sal ding sawn a si. Pathian in zumnak thawn Pathian thunung sung i um i Pathian hmin sal in ka lo sim ti Ahab hmai a sim tikah khan Pathian in a simmi, a ṭongmi kha a ngaithlak sak i a tak in a kimter ci. Culen ruah sur sal dingah khan cun taimak sawh in a cam nguai ngak i cutiin amah a thluntu, amah a bawmtu, Pathian i kutcak a ra lang maw, sum na hmu maw, a rak zohter ṭenṭen. Khat lamah a net a sawn lawngah taimak sawh ngaingai a cam ti kan hmu. A hmaisa sawn i a phuansuahnak ah hin cun a thu sung i a nunnak ruang i a ṭongkam in khuar a nei i a thil timi khal in Pathian lamah sullam a nei. Cumi te kha kan nunnak ah Pathian thu sung i kan um timi hi Pathian lam i kan kekarnak ah hin in caktertu, in hlawhtlintertu le hmuar in neitertu a si ti kha a thuhram te khan von sim ka duh. Cutin Pathian thu a von sim i ruah a sur nawn lo ding a von ti tikah Pathian hin a thu sung i umtu hi a ngaihsak zia kan hmu hngal i hiti hin Pathian i ṭongkam Elijah hnenah a rung thleng hngal. Tuzan hi Bible cang siar a tam ding aw. Cang 2nak ah Siangpahrang pakhatnak bung 17 cang 2nak ah Bawipa in Elijah cu, "Hi hmun hi tlansan awla nisuahnak lamah feh in Jordan tiva ihsin nisuahnak lam i a ummi Kherith tiva kap ah va rel aw. Pathian in a retnak ding, humhimnak ding thu a sim. Cui tiva ihsin tidai in ding na ngah ding i cutawk i rawl a lo petu dingah tlanghak pawl ka fial zo," tiah a ti. Jordan tiva nisuahnak lam Kherith tiva i va relh ding le cule cumi ah a va relh a si len amah i a in dingah tiva Pathian in rem a rak ruatsak e. Cu lawng hman si loin amah cawmtu dingah tlanghak rem a rak ruatsak zo ti thu kha a theihter hmaisa. Ruangah voi tampi cu Khristian nun hi risk i nun a si lem lo ko kho, nan ruat dah maw? A sin pipi dan i a remcang dan dan i um ti khi si lem lo. Cu hnakin Pathian thu kan theih pengmi parah Pathian thu sung i Pathian ṭong kan kai hnget taktak in kan nunnak ah Bawipa in cutin in tiam, Pathian in cutin in sim ti Pathian thu vek i kekar sawn khi Khristian nun a si. Ton pauhpauh, hmuh pauhpauh i risk khi a si lem lo. Hinah hin Pathian in Elijah cu a nunnak ding hrangah tuah dingmi a fial. Cule Pathian in a va feh a si len tiva ihsin tidai in ding a pek ding thu le tlanghak hmang i a cawm ding thu kha a theihter hmaisa. Cumi ah Cang 5nak kan thlen tikah Elijah in thusuhnak dang zianghman a nei nawn lo. Elijah in Bawipa ih thu cu a ngai. Pathian thu a ngai, Pathian thu a thlun ti vial kha Bible ah in ron sim ih, Kherith tiva kap ahcun a va relh. Va relh aw ti kha Pathian a ṭongkam si. A va relh ti khan kha kan hmu. Cang 6nak ah cuih tiva ihsin tidai a in ih ṭannak pawl in a hrangah zingtin le zantin rawl le sa an rak pek. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian thu a theihmi Elijah hin a nunpi a va relh ih Pathian cu a thu thlun duhtu a si ruangah a thu a thluntu Elijah ih nunnak ahcun amah ih a laih riai lomi tiva Bawipa in a rak pe ih cule khawn a ei a in dingah a hmuh dah lomi ṭannak hmangin Pathian a cawm a si. Kan Pathian sunglawi seh. Himi hi kan theih lar zetmi thu a si ih amah lawngte cu kan nunnak hrangah hmangsuak ding hin hihi ka ta a si ve a ti ngamtu te minung paziat ha aw kan um ding ti hi tuizan ah ka thinlung ah thusuhnak pakhat mi a si. Pathian cu rinum Pathian a si, a thu ṭangtu a si, a thu a thluntu cu mi hmelsia, mi hmelṭha, mi cak, mi cak lo, mi lian, mi farah, zokhal thleidang loin a thu thluasuahtu Pathian si ruangah a thu a thluntu ih nunnak ahcun Bawipa Pathian in an nunnak ding hrangah hin ṭuanvo a laksak a si. Cu kan hrangah hin Pathian thu thlun hi a thupi tuk lawmmam. Pathian thu kan theihmi nuncil hi a thupi tuk lawmmam. Ka ih sim thiam tla hi a thupi nain cu hnak ih thupi sawn cu nun rori ih hmangsuah kha si. Ih tunai mi kan khualtlawnnak kha keimah thu a si lo ruangah Pathian sunlawinak ah ka ron rel ding. Sungkai pawl kan mi le sa kan vong vehnak kha Kawl ṭong le kei ka thiam si lo. A buaithlak khop mai. Von ti ka tum deuh lawk hi a khai a, a cang thei lo deuh ding a, a sang deuh le um hmaisa si lo a, cuti ringawt mi von va sang am zum zo cu a fuh lo deuh ding ka ti. Supok nun kha le ṭha ve ka ti, ka supok cen ṭha ve. A Pathian thu ahcun Kawl ṭong ka hmang lo, a Pathian thu lo cu an thu ahcun ka hmang ve ciamco ve. An theih maw cu ka thei lo. Cumi ah ka thinlung ih tham zet cu Pathian thu nunpi timi kha ka sim duhmi si. Kan vong ih cutiin hitawk a si nazi 3 le khuai hrawng a rei. Hitawk KL kan umnak si pawh in nazi 3 cikci feh lam tlun lam a si. Nai 6 kan ti le cu feh lam nai 3 tlun lam 3. Kan vong an rak lungawi ngaingai, kum 4 kum 5 lai khi paltu rak nei lo kan mi le sa si nain. Culen Falam mi a um sun hi kanmah ih member an si. Kannih pastor mi hmaisong kan neih rualrual in voi hnih khat cun hmaisong kan nei lem lo Pathian thu ruangah. Kan rong lo ve, kan von ve aw ih. Tawk ah nan pehtlaih kan sut, LCF. Wan ten te dik te nan pe maw? An ti, annih khal kan nei lo ka ke. Tak in siapa kan pe ringring. Kan hong khawm thiam lo nain kan hmin kan ngan dah lo. Asinain dik takin kan wan ten hi a hong thleng ringring an ti. Cumi cun ka thinlung ah, an va rin um ve ka ti. Ziangahtile kan hong ve vai lohnak a rei kum 4 kum 5 lai, kum 5 kum 6 lai si a rei deuh ta cun si. Cumi cu asinain ngol mei lo in a thla thla in hong camsak dah la. Kan um le um lo khan in thei lo. Ti mei lo in Pathian an duhnak ruangah khan a hong sunsun kha an ṭhenhra ṭhenkhat kha hin biakinn ah hin rak hong peng a ve. Cule cumi ah ka nun in tham biktu pakhat cu Kawlpa Pu Mi Lin timi piangthar dan kha si. Amah in tetti a run khan ih kei hi hitin a ti. Malaysia ka ra ih ka umnak ta rei thlang. A zu le sa thawi ci aw ka si, Buddhist kan si. Himi sungkai pawi an khal ah hin kum 2 ka um sung tiang ah hin hi a zingzan zu in ringring ka si. Cucu mi pakhat a hmin kha ka thei ve lo ve. Hitawk ah Emmanuel timi biakinn fate kha Pathian biakkhawmnak inn, an inn te kha si ko nain Pathian biakkhawmnak hrangah an rak ret. Cule an hlabu zate kha kha kan rak siar hlabu mi si. Cumi Emmanuel timi biakinn te ah khan nei. Cumi ah mi pakhat hitawk hi rak hruaitu kha USA a feh si khi. Hitawk um zate in sawm ih ziang kha lo le thlahnak Pathian hnen um aw thusimnak ah ra tel hram uh ti in inn kha het lam in sawm ih cu ṭum ah ka tel ve ti. Falam ṭongkam khat hmang ka thiam lo ti. Asinain cu ṭum ah neta bik ih Pathian hnen ih lungawi thu an simnak, thlaza an camnak, hla an saknak kha ṭong ka thiam lo nain khati ih biakinn khawmnak sung ka rak um ah hin ka hna hi a rak ngam tuk aw, ziang tiin maw si? Ka nunnak ah hin lungawinak le a hnangamnak in ka khat a ti. An ṭong cu pakhat hman ka thei lo nain ka nun hin nuam a ti tuk lawmmam. Cu ihsin Pathian ka hal, ka hal, ka hal i Pathian in ka nunnak i thleng a si a ti. An nupa rori in an piangthar i tu hin tetti an khan thur tiin khitawk ah mi ṭangkai bik an si. Kawl ṭong hmang rak vehvaitu ah khat thawk in thla khat ah voi khat kong an rak nei lai. I hihi Kawl piangthar pawl hi zum an har si, thungai te si ke maw ti khin ka thinlung ah khin khi an rel hi ka theih ṭheu ruangah hin hi zum lonak si te cu um. Asinain minung timi hi kan nun khin ziang maw ti zat khi cu a ṭuh le si khi kan theih thei. In ngainat dan, in pawlkom dan siseh, an tetti rawn khan le culen kiangkap i rak ummi pawl hin an nupa an lawmzia le an porhzia thu an run rel hin rel hngelh ding ruang kha a rak si lo i ka thinlung pakhat in tham zettu cu ni khat khat ah cun hitawk hmun sin ka tlung ding i ka sungkua le zate kan khua pawl hmuahhmuah hi Khristian si hrih lo mi an si ruangah Pathian hin ka liangpar ah in ṭuanvo in pek in ka thei i cuvek pawl hnenah tla thuthang tla Thuthang ṭha tla hi sim le sal thei sehla tiin saduh khat khat in thla in campi uh ti kha ka si. Ka von rel duhmi cekci cu khai Kawl pa in nun thleng awknak ah khan a ngaingai ten ti len an lakah Kawl ṭong tla hi thiam pakhat fang si um. An hotu pa bik a San Bawipa run ṭong tla cu a kan bang aw cekci si. Kei hman ka uak deuh lo sawn maw ka ti. Harsa ve tak si a, lungawi thu Kawl ṭong a run sim tu i an rak theih ve nak ding ah ti rak bom pang nak si. Ka rel deuh sawn cu Kawl ṭong khal an thiam ce lo. Pathian thu hi ti von ka lu cu tin khat in a si ti von sim ciamco ding khal an thiam lo nain an nun i Pathian ṭhatnak, Pathian i zaangfahnak, an nun cirhnak, an nun rori khan cu pa i nun kha a rak thleng deuh si. Cu Pathian thu kan nunpinak hin kanmah hrangah nunnak damnak a thlen lawng si loin kan kiangkap minung rori khal hi a thleng thei ve a si. Hi tuiṭum ah hi vek thu hi ka hmu kha tuk lawmmam i Thuthang ṭha simnak ruang i thleng aw hi cu kan mit tla in Pathian in hmuhter i cule mi tampi nunnak i thil cangmi tla kan hmu nain mi nunnak a si rori thleng aw hi cu ka theihmi an mal tuk lai i tuiṭum kan hung tlawmnak hin khat lamah thazaang ka ngah ngaingai. A thu a nunpitu i nunnak ah Pathian i thluasuah awknak kanmai lamah siseh, midang pawl nunnak ah a thleng ringring. Ziang ruangah tile Pathian a ring um. Cule himi Elijah i vaknak ding thu hi tulai kan boruak vek siseh, thu a ruat ve nawn ding. Cutawkah va rel aw, rel timi cu tlangawn si ti um si lo, mi hmuh lo ding va um khi si. Thil nuam ding lem cu si lem lo. Mah inn sung i ni khat rel ding hman i thil awl lo ding lo kho maw? Va rel aw ti si. A va rel, asinain Pathian in tidai in ding kha, Kerith tiva kha rem a rak ruatsak. Cule mak ka ti em em mi cu tlang-ak thu hna tampi cu ka run rel lo ding nain tlang-ak kher kher a hmang i cule hitawkah hi tlang-ak khal hi Elijah thawi rak pehpar awknak thuanthu hlun lo le thuanthu hmaisa an neih thu khuitawk Baibal hman ah a um lo. Ruangah fiang em em mai mi cu Pathian hin a thu a thlun i a thu sung i a umtu cu an ṭul caan ah minung khal a hmang thei, minung lo khal a hmang thei. Rinum Pathian kha a lung a awi ruangah, a thu an thlun i ruangah, cu rinum Pathian cun a duh duh hmang in an ṭulmi kha a pe in a cawm sawn hi rak si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu tuisun ni khalah Elijah i Pathian hi kan Pathian a si, a danglam lo lawlaw ti hi kan nun ah hin hnget zetin um sal ka duh. Amah lawngte cu hihi a rei tuk lem lo ding a bang. Malte a rei hnu ah ruah a sur lo ruangah cui tiva cu a kang. Himi hi voi hnih khat cu Pathian in thluasuah malsawmnak in pe i minung lamdan ah kan sinpi, kan tluang kan ti, kan hna tla a ngam, kan ihhmuh tla a thaw. Minung lamdan ah Pathian ṭhatnak kan rel i kan sinpi kan ti rero lai ah kan ruah lo pi in harsatnak, remcaan lonak, tluan lonak tla in in run duai pang ṭheu. Hivek i thusia kan theih caan ah hin Pathian in in hoisan, in dungtun ti siang hram hlah uhsi. Ziang ruangah ti len Pathian in amah ah hnin lo in kan ṭhum aw si len, kau sin, tum sin le thuk sin lam in hruai duh ruangah a si. Pathian i ṭongkam cu hitin a rung um. Cang 8nak, cule Bawipa in Elijah hnenah, Sidon khua kiang Zarephath khua ah va feh awla va um aw. Pathian a rinum taktak si a thu thluntu hrangah cun a pehpeh hin a bia. Tuihsun ni khalah hin Pathian hin in bia lo. Pathian in in bia lo rori kan ti si le, Pathian cu a thi tinak si. Amah lawngte cu in biak dan hi a dang. Ca Thianghlim hmangin in bia. Kan sia le ṭha theihnak kan thinlung khalah Pathian in bia. Tuihsun ni a nun ruangah amah lawngte cu hiti aw suak rori cun in bia lo. Voi hnih kha cu kan rualpi hmang tla in Pathian in bia. Kan ke le vor ih a ummi hmang tla in Pathian in bia. Amah lawngte cu in biatu hmuahhmuah kha Pathian ih ṭongkam ti dah a si cuang lo. A phunphun hmangin Pathian in bia. Cumi cu kan theih ding ka duh zet. Elijah khal hitawkah nuam zet ih Pathian a rak retnak hmun, hnangam tak a rak retnak hmun, tiva a kan hnuah Bawipa Pathian in a peh thotho a hruai ti kan hmu thei. Minung lamdan ah hnangam zet le rem zet ih kan um hnuah thil phunphun hna kan ṭuannak ah sinpi lonak, remcang lonak a rong um a si khalle Pathian ah kan ruahsannak kan hloh lo ding. A thu sawn ah khan Pathian ah hel loin, Pathian ah khan kha thinheng loin, Pathian kha ah khan vuivai loin a thu sungah kan um peh vivo kei uh. Ziangahtile hinah tidai a kang nain Bawipa Pathian in Elijah a ngaihsaknak le a hruainak cu a cat ve dah cuang lo. Kan Pathian sunglawi seh. Bawipa Pathian hin cutiin Sidon khua ah va feh awla, Zarephath khua Sidon ah cun va feh awla, cutawkah nuhmei pakhat cu nangmah cawmtu dingah ka fial zo, tiah a ti. Bawipa Pathian in kan hmaiah harsatnak sung khalah a thu sung kan um a si le in bawmtu ding maw, asilole in tawlrelpitu ding minung hi a rak thlah hmaisa ringring a si. Cule himi ka von siar ih thazaang ka ngah hlei ciami cu Pathian ṭongkam a thei ih Elijah hi cu Pathian mi pawl hi voi tampi ahcun thusuhnak Pathian an nei tam lem lo. Bawipa ih thu an theihmi aa tak in an thlun bul bawm ih Pathian hnen ih thusuhnak ngah tuk ti vek hi maw a ngaingai te ti le Pathian khal in a hmang taktak thei lo. Pathian ih hmang taktak hi Baibal sungah a zoh tuah. Bawipa in cutin tuah aw an ti tikah Bawipa ih aw a si ti an theih theng cun thu an sut hnianghnia lo Pathian hnenah. An tuah tuk mai, an tuah tuk mai ruangah Bawipa Pathian khal in mangbangza khan a hruai tuk mai kha si. Ringhrel vek vek, zum lo vek vek ih thu a sut deuh pawl khal pahnih khat an um ko nain zoh rero si an ti fuh lo sawn. Bawipa aa tak ih Bawipa ih duhnak a si ti pei a thu a thluntu pawl khi Pathian thin thaw khal a suai, a ngaihsaknak khal a lang. Ka pumpak ih ka hnangam ve em em nak cu Pathian in cutiin kha Sidon khua ah va aw, nangmah a lo cawmtu ding nuhmei rem ka ruat zo a ti tikah Bawipa ka va ding ih khuapi pakhat tla a si ding ih, venglu lamah maw inn a um maw, vengtaw lamah so um, ziangtin so ka va ti ding, ziangtin so cu nu cu ka theihthiam thei ding, thu a sut lem lo. Pathian in Abraham a kawhsuah lai khalah khan kha na pa inn suahsan aw ti lai kha khuitawk ah so Bawipa ka feh ding, ka lo hmuh ding ramah ka lo hruai ding ti a ti tikah cipciar takin a detail khi sut cuang lo rengreng Abraham khal khan. Anih kha Elijah khal hin a sut lo lawlaw. Nan mangbangza hnangam thlak em em mi cu Pathian thu, Pathian aw a theih vekin Elijah hi a va pok suak ih Elijah ih a hmuh tengteng dingah hin hi Sidon nuhmei nu hi gate kiangkap hrawngah maw thing heheu a rak hnep ih Elijah in hmuh tum lo khal sehla a hmuh tengteng dingah Bawipa Pathian in a hmai a rak thlah a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cucu Pathian thu a thlun ngamtu le Pathian hruainak a ring ngam, a ringsan ngamtu pawl nunnak hi Bawipa ih cangvaihnak a si ringring. Ziangtin so a rong cang suah ding, ziang vekin so a rong um ding ti hi minung lam ih kan thla a phan ṭheu hi a si. Nan Bawipa ih duhnak a si ti thei ih aa tak ih pok suak ngamtu hnenah cun a hmuh lo thei lo hin Bawipa Pathian hin Sidon nuhmei nu hi a hmaika ah rak ret ih culen biak ding a hmuh sun khal a si, midang deuh hi a si ding ti von rin ding khal a um lo. Bawipa Pathian hin khati khan lam piak hruaimi a si. Hihi hnangam thlak za ngaingai a si kan thlang khalah. Culen hinah tidai in ding in pe aw, a thunak kan thei thluh, a von ti. A va lak zawngah tidai lawng si loin rawl khal maw ti. Hinah nuhmei nu khal hi thihbawh a si hlah. Neta bik rawl ei ding, thing heheu hep thi ding thlang si. Mi beidong le mi beidong. Pathian tel lo ih kosong a tawp khawk veve an tong aw si. Pathian ih ruangah ruahsannak nung an nei veve ding. Asinain an thei lo veve. Rawl ei ding khal in rak pe aw ti. Pathian hmin sal in, na Pathian hmin sal in ka lo sim. Zianghman kan nei lo. Tuah hin thing hreu ka hrep in ka tlung ding ih ka neih sunte ei in ding ka timtuah ding ih ka fapa thawn kan ei ding kan thi ding. Beidong thlak lo kho. Nikhat lawng ruahsannak nei thlang. A si lo. Va timtuah kho ko la a ti. Cule maw, a hmaisa in rak pe hmaisa aw. A hmaisa in timi te kha ka ti. A hmaisa in rak pe hmaisa aw a ti. Hi nu khal in thu a sut ve ko lo. Ruat rero lo, thu awihnak timi Pathian mi pawl nunnak ah hin Pathian thu sut ngei ngei lo ih Pathian parih ṭhum awk ih Pathian thu rinsan tuk ih Pathian lungawi zawng a si. Hi numei nu khal in thu a sut ngei ngei ve ko lo reng reng. A va timtuah ih cule khon kha Pathian mi ei dingah a run ken hmaisa. Pathian mi ei ding a run ken hmaisa tikah Pathian thu vekin mangbangza ngaingai in cuih nuhmei nu hrangah siseh, Elijah hrangah siseh, a fa hrangah siseh, kum 3 le ti ruah a sur lai, a sur sal lai hlan lo, tlasam miah lo in Bawipa Pathian in a run cawm pek mi lo si. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian thu kan theih ih kan tuahsuahnak rori in nikhat hran lawng si lo in kanmah le kan kiangkap hrangah kanmah khal siseh, thluasuah malsawm phurtu dinhmun tiang ah in in thlen thei a si. Ruangah hinah a thupi hmaisa timi te kan nunnak ah leilung tlun ah hin thil thupi tampi a um ih ka pumpak ih ka thuken khi Korin kuat hnihnak bung 5 cang 9 kha si. Hi lei ih kan um ah siseh, khitawk kan inn ih kan um ah siseh, thil dang ziang hmuahhmuah hnakin a thupi bik cu amah kan lungawiter ding kha si. Himi hi zumtu kan nunnak hrangah Pathian a pakhatnak ah rak pe hmaisa, Pathian a pakhatnak ah ti lungawi hmaisa, Pathian a pakhatnak ah naih hmaisa tiin Pathian thawi kan karlak a ṭha a si le a dang hmuahhmuah cu Bawipa in ṭuanvo in laksak ko. Ruangah hi thu ka run khaikhawm a si le Elijah ih nunnak ah siseh, hi nuhmei nu ih nunnak ah kan zoh a si le a thu sung ih an um le ve tein, a thu an thlun le ve tein taksa dan ih an ṭulmi a zate hin Bawipa Pathian in ṭuanvo a laksak theu si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu Pathian fale pawl in tuizan ah hin kan thazaang laknak kan hmang ding a si. Kanmah ih Pathian thu sung ih um lo ih kan hawl hrut hro le kan ṭuan hrut hro le taihmak kan suah ciamco hnakin Pathian thu sungah um cing tein, Pathian kutcak thlir cing tein, Pathian thu ih hmang aw phah cing tein kan ṭuan hret hromi te parah hin Bawipa thaw in suah si le rei a daih sawn ih kan hai daih a tling sawn a si. Cumi hi Pathian fale in thupi zet ih kan ruah ding ka duh si. Ih hi thu thawi pehpar aw in, Pathian lungawiter timi hi ka rak aupi tam zo nain kan biakinn ah hin tuisun ni khal ah hin a thupi bik ringring ti ka ruat ih Moses in thlingthlatu a thlahmi pawl ih nunnak kan zoh kir sal a si le minung 10 pawl ih reportnak ah Pathian a thin a heng ih Pathian a thinheng rualrual cu a tuartu pawl cu mipi pawl an si hna. Asinain mi pahnih tein Pathian kan lungawiter a si ahhin cun ti Pathian rinsannak thaw in Pathian zoh takhat in an rak um tikah mangbangza in cumi pahnih kha cu Pathian in lam a hruai ih hlawhtlinnak a pe ti kan hmu. Ruangah Moses ih ṭongkam lak takhat in Pathian in direct lo in Joshua ih hnenah hin nunnak zalam tluan ah a hlawhtlinnak dingah le a ṭhansonak dingah hruaitu kum note dinhmun in ṭuanvo Pathian in a pekmi a lak zik tikah hi thu hi Joshua hnenah Pathian in Moses a simmi kha a run nolh sal ih kan zate hrangah hihi kan nun in hruaitu dingah tuizan a run siar ka duh si. Joshua bung 1 cang 7 ihsin ka run siar ding. Moses ih a lo pekmi thukham cu kim tein thlun dingah cak zet le ralṭha zet in um aw, hi Pathian in Joshua hnen ih a simmi a si. Moses in Joshua na hnen ih a rak lo simmi kha Pathian dan pawl kha kim tein thlun dingah cak zet le ralṭha in um aw. Thukham fate bik tiang daithlan loin Thlun awla na fehnak ih kipah na lam a tluang ding. Pathian thu thlunnak daithlan loin thlun awla na fehnak kipah na lam a tluang ding. Thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sungih nganmi bangtuk in na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Himi hi regular si. Khawm ringring aw kan ti awk pek si. Kan nunpi theinak dingah lo le, na nunpi theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cutiin na tuah asile na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding. Thutiam a um cih ringring si. Cun Pathian thu cu a sun a zan in kan siar asile kan nunnak in ciah ding ih, cui kan nunnak in ciahmi kan rak tuah suak asile kan ṭhangso ding ih, kan ṭhansonak khan hlawhtlinnak khal kha a run kengter ding. Cak zet le ralṭha zet in um aw ti ih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah, ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si. Ziangtluk hnangam thlak ṭongkam a si le, Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kipah ka lo umpi ding a si. Joshua ih nunnak kan zoh asile a fiang. Joshua le Kaleb ih nunnak kan zoh asile a fiang. Zarephath nuhmeinu ih nunnak kan zoh asile a fiang. Cun si in Elijah ih nunnak kan zoh asile fiang em em in kan hmuh theimi hi pawl nun lo khal tampi a um ding nain, hi pawl nun kan zoh tikah Pathian thu sungih a umtu, Pathian thu a thluntu hrangah ṭihphan ding zianghman a um lo. Ei in thu ah siseh, hmailam thu ah siseh, sumdawnnak thu ah siseh, ziangvek thu khalah a thu a thluntu pawl cu Bawipa in an ṭulmi zate ṭuanvo a laksak kha kan hmu. Curuangah tuizan caan khalah Malaysia ih minung lamdan ih kan dinhmun a bang aw lo ding. Kan UN thu kan dinhmun a bang aw lo ding. Kan pumpak ih saduhthahmi khal a bang aw lo ding. Cumi karlak ah kan hrangah Bawipa ih thluasuahnak le lamhruainak cat loin a umnak dingah a thupi bikmi cu a thu thlun a si. A thu vek tein nung ngiang aw si. A au a khit hmi lo in ti khal le poi lo. Pathian thu vek tein nung uh si. A thu kan thlun a si ahcun kan ṭulmi zate Bawipa in ṭuanvo in laksak ding ti kha tuizan caan ah tawi tein kan ruah awk duhmi sehla Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.